At anneciğim, at. At oğlum. Yağız kötü mü kokuyor? Aa, çok pis kokuyor. Evet, onu da makineye atalım. At anne, o da yıkansın. Sen çok kötü kokuyorsun. Evet, aferin oğluma. Yağız, mendiller kalmış. Mendillerin. Annem, bu da kalmış. Aa, Yağız, bunlar da kalmış. Çorabın Yağız. Çorabın. Evet. Hepsini attık. Çok güzel. Aferin oğluma. Anneciğim, gri çorapların kalmış. Senin en çok sevdiğin. Aa. Bunları da atalım. Ha, havlusu kalmış oğlumun. Hemen havluyu da atıyoruz biz. O da yıkansın. Evet, yıkansın. Havluyu da atalım. Evet, havlumuzu da attık. Başka ne kaldı? Aa, Yağız, çorapların burada. Canım, bunlar kalmış. Evet, bitti. Başka yok. Bitti. Kapağını kapatıyoruz ve makineyi çalıştırıyoruz. Kapattık kapağı. Çalıştır, bitti. Aferin. Yağız çamaşırlarını makineye attı. Aa, nasıl atarız? Annesi ya, sen hep unutuyorsun. Evet, onlar kalmış. Aferin Yağız'a, alkış. Çak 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 çak. Aa, anneciğim, o renkli. Hayır hayır. Yeşil çorabı verir misin? Bu atılmaz. Bu renkli annem. Bunu da mı atmak istiyorsun? Ama bu renkli bir tane. Olmaz ki. Yağız'cığım, renklileri de atıyorsun ama. Onlar renkli. Onlar olmaz annem. Canım, onları ayratıyoruz ya biz. Yağız. Ama sen hepsini karıştırdın. Çok kötü yıkar o zaman. Balım. Aferin oğluma. Oğlum beyazla renkliyi ayırt etti. Ama sonradan renkliyi de üstüne attık. Yağız, ama onlar olmaz. Beyazları atacağız önce. Canım, hayır, onlar olmaz. Al onları, al. Annem, şu havlunu atar mısın bir? Yağız, havluyu atar mısın? Balım. Hepsi bir mi yıkansın canım? Annem. Hepsi bir yıkanıyor. Evet, bütün çoraplar. Hı hı. Şimdi de kapağını... Havlu kaldı peki. Bunlar? Evet. Havlu. Anneciğim, daha yer var. Şunları da at. Yağız, havlunu da at anne. Havluyu da at. Al anneciğim. Al, at oğlum, at. Aferin oğluma. Aferin sana. Evet. Oğlum kendi çamaşırlarını kendi atıyor makineye. Evet anneciğim, aferin sana. Attın mı? Aa, burada kalmış. Daha bitmedi ki. Daha var. Bunları da atalım. Evet, bunları da atalım. Al anneciğim. Yastık yüzümüzü de atıyoruz. Yağız, o ne? Beyaz mı? Ben makineyi çalıştırıyorum o zaman. Ben makineyi çalıştırıyorum. Şunları da atalım. Bunları kim atacak? Yağız, atar mısın bunları da? Aferin oğluma. Kokuyor mu? Çok pis kokuyor değil mi? Evet. Evet, çok kötü. Yıkansın. Aa, çorabın kalmış Yağız bir tane. Bu da beyaz.